Perkenalkan, saya Taufan. Di sini saya mau melakukan pemeriksaan fisioterapi dan batuk efektif. Tujuannya untuk melancarkan bakat bernafas. Oke. Apakah ini bersedia? Alat yang digunakan ada sputum, ada antiseptik, ada handscoon, ada bengkok, ada tisu, ada handuk dan perlak, ada stetoskop. Kita memakai handscoon. Ditas dulu. Setelah itu kita memasang perlak terlebih dahulu. Permisi ya Bu. Betul, kita memakai stetoskop. Permisi. Kapil. Itu Bu, sekarang saya mau membantu Ibu tarik nafas dan hembuskan selama 3 kali. Tarik lagi, tahan, habis itu batukkan. Bu, setelah saya melakukan fisioterapi dan batuk efektif, apakah Ibu merasa nyaman? Bu, nanti kalau Ibu butuh sesuatu atau keperluan bisa hubungi kami ruang perawat ya Bu.